Azul fell-awen, nniɣ-ak dagi d yiwet taddart, sɛan l'école, tama n l'école-nni tella yiwet teḥfirt, kul brid ad yeɣli yiwen ɣur-s ad yaɣ tiyita. Ih, mala kkren nnejmaɛen lɛuqal n taddart-nni, ad d-mudden ṛṛay-nsen. Inṭeq-d yiwen, yenna-asen: "A wladi, ayɣer ur d-nettawit ara l'ambulance, ad tt-nettgarit tama teḥfirt-agi, akken win yeɣlin ad t-tawit imiren ar sbiṭar?" Inṭeq-d wis sin, yenna-yas: "Ayɣer ur nbennut ara sbiṭar tama teḥfirt-agi, win yeɣlin ad t-awin imiren ar sbiṭar?" Inṭeq-d wis tlata, yenna-yas: "Nekkini ṛṛay-iw, ayɣer ur nettaɣlaq tara tagi, ad nruḥ ad neldi yiwet tama n sbiṭar?" Tagi d yiwet i s-yennan i wergaz-is: "Ay argaz, ilaq-iyi ad ruḥeɣ ɣer ṭṭbib ad sɛeddiɣ ɣef wallen-iw, nna-yas ur ttwaliɣ ara mliḥ." Yenna-yas: "Acḥal teḥwaǧeḍ?" Tenna-yas: "Ḥwaǧeɣ 200,000." Ixdem akka, yefka-yas 100,000. Tenna-yas: "Ay argaz, dagi d 100,000." Yenna-yas: "Awi-t-id ar dagi, ihi, iṣurdiyen ad tettwaliḍ." Azul fell-awen, slet-d mliḥ. Iḍ i leɛca mi ṭṭseɣ, urgaɣ belli uɣeɣ axxam rrif n lebḥer. Bṣeḥ axxam-agi-nni, wellah ma iɛǧeb-iyi. Déjà, tamezwarut, yebɛed lḥal ar dinna, yerna nekk acu as-xedmeɣ uxxam-agi. Ma yella iɛǧeb-ak uxxam-agi-nni, tebɣiḍ ad taɣeḍ, i xuya, pas de problème, tameddit-agi-nni ma ṭṭseɣ, ad nemlal di targit, ya xuya, ma msam ssuma, nekkini, Allah yerbeḥ. Azul fell-awen a Kabiros, wagi d yiwen d azuran yebɣa ad yexdem régime. Amek yexdem? Iruḥ ɣer ṭṭbib bac ad s-d-yefk régime i s-ilaqen bac ad yenqes. Ay argaz lɛali, ma tebɣiḍ ad tneqseḍ, ilaq ad tettaxreḍ i lmakla-nni tout le temps. Ad teččeḍ asandwich ɣef imekli, asandwich ɣef imensi. Pas plus, ur rni ara akk am azekka-nni ṣṣbeḥ. Azuran yenna-yas: "D'accord, ṭṭbib, kečč yeẓran." Yenna-yas: "Xedmeɣ akk ayen i d-tenniḍ, xedmeɣ bac umma ma neqseɣ." Yenna-yas: "Acu k-d-yettqanin tikkelt nniḍen?" Yenna-yas: "Ṭṭbib, ur d-tenniḍ ara." Yenna-yas ṭṭbib: "Acu k-d-yenna nekkini?" Yenna-yas: "Asandwich-nni ad t-ččeɣ après lmakla, uqbel lmakla."